Nunatsinni arnat ilisimatusarnikut qanormita amerlatigippat? Taanna ilisimatusarneq ph.d.-mik aamma taaneqartartoq sunaana? Nakorsaq Iluliarmiu nakorsatut namminersortunngorusuppoq. Nakorsatut namminersortunngorniarnera sammissavarput inuttaali ilisaritinnerussallugu. Uku arnat issiasut tassaapput spejderineersut. Spejderit aamma sammisassatsinnut ilaapput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Spejderit sammileratsigit, spejderit aamma oqaluttuassartaat oqaluttuarilaassavara. Spejderit 1929-mi nunatsinni aallarteriarneqaraluarput iluatsinngitsumik. 1943-mili Hans Egede Gruppemik taaneqartut spejderinik aamma taaneqarsinnaasut aallartinneqarput. Taassuma kingorna nunatsinni spejdereqatigiit 1950-ikkunni pilersinneqarlutik. Spejderit oqaluttuassartaat annikitsumik tassa taama oqaluttuarereerakku pulaartugut tikissavakka, tikilluaritsi. Vine Evaldsen aamma Dina Kreutzmann tamassa. Okay. Dina Kreutzmann, siulliullutit apererusuppakkit, illit qanga spejderinngorpit? Uanga tassa spejderinngorpunga 13-inik ukioqarlunga 1959-imi aallartinnerani. Taava decembarimi 59-imi maanga Nuummut nuuppugut. Taava Nuummiileratta sungiuteriarakku aamma spejderinnut ilannguppunga. Taava aamma spejdereereeravit, qanoruna spejderit inersimasunut ilanngupputit? Tassa inersimasunut, qanoq isumaqarluta taanna. Qanormaanna taava, oqarpunga tassa spejderitut meeqqiornissaa tikillugu spejderiuvunga. Taava kingornatigut Sankt Georgili aamma spejderitoqqat aamma katerisimaartarput unnukkut soorlu arlaannik sammisassaqartitsillutik. Ja. Vine Evaldsen, illit spejderiviunngikkaluarputit, kisianni spejderinik sullissisarputit, taanna qanoruna oqaluttuassartatit? Tassa imaappoq ukiut sisamat matuma siorna spejderit uninnikuugaluaramik, nungunnikuugaluaramik. Kisianni aallarteqqikkamik. Taava marlunnik erneqarama ilanngukkamik. Kinguninngualu aamma uanga siulersuineq ilanngullunga. Maannakkullu siulertaasuullunga. Tassa spejderit unikkaluarnikuupput, aallartisarniarlugit qanoq ilernikuuvisi? Inuit piumassuseqarluartut aallartinnikuuaat. Imaakkamik nunatsinni spejdereqarunnaarami. Taassuma kingorna aallartisarniaramik Danmarkiminngaanniit gruppiliorlutik. Imaappoq maannakkut nunatsinni gruppeqanngilaq. Kisianni Danmarkimut gruppimut atalluta taamannak. Massakkut ilaasortaqarniarneq qanoq inissisimava? Soqutigineqarsuarpoq. Maannakkut spejderit 65 missaaniipput. Aporfigilaarparput una inissaqarneq. Taavalu aamma aqutsisunik pissarsiaqarnissaq. Taava uku qanittumi aamma saqqummiigatta, saqqummernerugatta aamma inuit apeqqutiginikuugamikku ilaasortavinngikkaluarlutik tapersersuisinnaanerlutik. Taamaattumik aamma sananikuuvugut tapersersuisutut ilaasortaasinnaanngorneq. Aap, spejdereqarneq uterfigeqqissavarput. Nunatsinni spejderit peqatigiiffii Nuummi Ilulissanilu taamaallaat atuupput. Nuummi spejderit illuutiminni sammisaqartut pulaarpagut. Nuummi spejderit nukarliit angajulliillu Nuummi arsaattarfiup eqqaaniittumi illuutiminni sammisaqarnertik aallarnerlugu erinarsorput. Uani nukarliit erinarsorput. Nuummi spejderit 2021-mi aallarteqqipput. Maanna taamaallaat Nuummi Ilulissanilu spejdereqarpoq. Siorna nukarliit aqutsisussaarummata ilanngukkaanni. Taava ikiuuttarnikuuvugut imaattoq tammaarsimaarnerani tamakkua. Kisianni taava aap, ikunga. Qanoruna. Amigalermata ilanngukkaanni. Taava nukarliuliara angajulliuliaralu aamma spejderiuvoq. Taava, taama. Arnaallu siulittaasuulluni. Nuummi spejderit maanna 65-it missaannik ilaasortaqartut uani nukarliit anaalerinissamut piareersarlutik nappartat qalipappaat. Taamanikkutut ingerlanngillat ila. Atuarnikuuara spejderi qanoq aallartinnerani kisianni taamatut ingerlanngilaq. Nutaajuneruvoq isaasalerlu. Sooq qanoq nutaajuneruvoq? Tassa. Qanoruna. Naleqassutsit taakkuupput soorunami. Kisianni suliat allaanerupput ila. Atortut nutaajunerupput tamakkua. Kisianni naleqassutsit pingaarnerpaat malinniarsarivagut. Liam suliorpit? Uagut aqutsisoqatigiilluta. Ataaseq napparsimammi ullumi maaniinngilaq. Kisianni uagut gruppitsinni ataatsimiittarpugut siumut pilersaarutit imaattoq ingerlattarlugit. Taava una aliagernikuuarput nappartanik pinngikkutta taava sisuariartussaavugut. Kisianni nappartanik pinnikuugatta imaattoq qalipalerpagut. Oqaluttuassartaa sammigaanni Kalaallit Nunaanni Spejderit Kattuffiat 1973-imi tunngavilerneqarpoq. Spejderit nukarliit naggataarlutik erinarsorput, kingornalu angajulliit takkupput, ullormi tassani qungasequtip qanoq qilernissaa, qanorlu savilersornissaq ilinniarniarlugu. Mikinermik atuuppat? Naa, imaattoq tamatta qungasequteqarpugut. Så har du den her. Spejderit angajulliit qungasequsersorneq savilersornerlu ualeq manna ilinniarpaat, malunnarpoq spejderiaqqat soqutiginneqisut. Sådan der. Ataatsimiinneq ungasippallaannginnissaa anguniartarparput, meqqinik pisarami ila savik qanoq atortussaallugu savik pisaramikku taava puiunnginnerani sammisarpagut taavalu ilaatigut sammillattaasarlugit imaattoq ilikkagassat. Ilanngutassiamik takusaqareeratta Dina, tassa 13 ukioqarlutit spejderинngorputit 1959-imi. Taamani susarpisi? Tassami oqartarpugut ataatsimiigialerpugut. Sammisassaqartinneqartarpugut assigiinngitsunik. Erinarsoqatigiilluta taavalu qanoq iliortarnata tassa utoqqaat soorlu ikiornissaat qanoq tamakkua. Taavalu aamma allunaasiineq qilersuilluta tamakkua tamaasa ilinniartarpagut. Qanoq eqqaamaviuk? Tassa eqqaamasarpara taamanikkut Qeqertarsuarmi spejderiulluta ataatsimiigiartaratta, qanoq, anngikkussarfiup illersuani. Tassunga ataatsimiigiartarpugut, nuannisartaqaagut aamma sammisassaqartinneqartarpugut assigiinngitsunik. Taava 1960-ikkunni ineeriaaseq ullutsinnut sanilliutissagatsigit allaanerujussuuvoq, massakkut internetteqarpugut, assigiinngitsut mobiilillu. Taamani arlaannik ikiuuttarpisi, immaqa susarpisi? Tassami imatut piumaffigineqartarpugut, ila ikiuuttassasugut, inoqatigut asallugit, taavalu ikiortariallit ikiorlugit. Aamma tassa taamanikkut eqqaamasarpara 60-ikkunni juullileraangat utoqqaat imertartuuttarpagut. Taava tassa soorunami qujasarput. Assut nuannertarput ikiorlugit. Taamatut pisarpugut aamma. Massakkut taamatut ukioqalernikuullutit kingumut eqqarsaatigigaangakkit qanoq misigisarpit? Tassa eqqarsaatigalugu massakkut utoqqalilluni ila meerarpassuit isigalugit. Ilaanniluunniit eqqavimmi maannaanni ingitsisut oqarfigigaluarlugit eqqaveqarpoq. Allaat tassa taanna kammalaatigut oqarpoq. Taamatut oqarfigineqarami ilissi utoqqaavutit tamakku suliassaraasi. Taanna nuanninngilaq taamatut pineqarluni. Qamuuna annernalaartarpoq. Aap. Yes, tassa, Vini, pissit allaanereqaat taamani 60-ikkunni. Massakkut spejderit susarpat? Suli aamma taamatut ilikkagaqartarput qilersuineq, saviatornissaa aamma pissuserissaarnissaq. Aamma soorlu apu aakkaangami eqqaassanik katersisarput ikioqatigiinneq. Qanoq ikioqatigiissinnaanerlutik aamma ilikkartarpaat, ilinniartarpaat. Taava anersaaq suli taanna 60-ikkunni atorneqartoq suli atuuppoq? Suu, atuuppoq. Yes. Spejdertitsinermi tassa kikkut takkuttarpat? Kikkut tamarmik takkuttarput. Kikkuugaluarunilluunniit takkussinnaapput. Piumassuseqaraanni tassa takkuttarput. Piareersarnissaa, qanoq piareersaasoqartarpa? Uku aqutsisut ataatsimiittarput taavalu pilersaarusiortarlutik. Immaqa ukiup affaanut ukiumulluunniit. Taavalu siulersuisuni aamma assigiinngitsunik pilersaarusiortarpugut. Assersuutigalugu inuiattut ullorsioraangatta qanoq pilersaarusiussaagut, susoqassava, qanoq ikiutaasinnaavugut. Taavalu aamma assigiinngitsunik sammisaqartitsisarluta tammaarsimaartarpugut aamma ilaannikkut aasaanerusumi. Taakku aamma pilersaarusiortarpagut. Meeqqanik amerlanermik ilaasortaqarpisi, immaqa qanoq inissisimava? Meeraanerupput, kisianni aqutsisut uku aamma inuusuttuaqqat inersimasut kikkut tamarmik. Tassa soqutigineqarluarpoq. Ja, soqutigineqarluarpoq. Ilaasortaqarniarnersimi amerliartorpat? Soqutigineqartorujussuuvoq, amerliartuaarput. Kisianni aatsaat aamma eqqaaneratut inissaqarneq taanna killiffigilaaratsigu. Yes. Maannakkut aamma suliniutigaarput aamma siulersuisuni sumiiffissaq anginerulaartumik ujarlerpugut. Kisianni aamma taamaannaannginnami. Aap, yes. Ilanngutassiamik allamik aamma takusaqalaassaagut. Tassa ullumikkut Sisimiuni spejdereqarunnaarsimavoq ingerlajunnaarsimallunilu. Spejderiusimasut ilagaat Aqqalu Simonsen oqaluttuarporlu spejderiusimanini namminerminut perorsaataallunilu iluaqutaasimasoq. 67-inik ukiullip Aqqaluk Simonsenip spejderiugallarami Ilullini ukiut 20 sinneqalugit matuma siorna kingullermik atisimavaa. Qujanavissumik igissimannginnakku. Aqqaluk suli ukiukilluni spejderinut ilanngussimavoq. Meeraallunga Narsarmiini ulvuunngivunga. Ulvuunngornikuuvugut, qassinik ukioqarpunga, immaqa atualeqqammerluta taagutserput qamaullanngilaq. Spejderit ataatsimoortarnerat ilisarnaatilinnillu atisaqartarnerat Aqqalup spejderinngorami nuannarisarsimaqai. Nuannertarnermi ila uniformitaarluni, ulvuunngujunnaarluni, uniformeqalerluni. Imaattunnguaq nasaqalerluni usornartarnermi ila taava. Spejderit assigiinngitsorpassuarnik sammisaqartinneqartaramik ilinniartinneqartarlutillu Aqqalup ilinniarfigisimaqai. Soorlu allunaasalerinermut, taamaattumik taakku pingaartinneqartarput, taava morsi, taakku, soorlu imatut prik, streg, soorlu taamatut. Tamakkua ila aammalu ataatsimoornermut ila ilinniutaasorujussuupput tamakkua, soorlu ikioqatigiissinnaanermut, aamma nunami atorluaasinnaanermut, tamakkua iluaqutaasartorujussuuvoq meeraq taamanikkut. Inuusuttunngorluni qalipaasunngorniarluni ilinniarnermini praktikkerluni Nanortalimmi aamma spejderiuvoq, kingornalu avannarparterami Sisimiuni spejderit ilannguffigai. Jafta aqutsiallarmat. Marts 83-ikkunni unarpoq kingusinnerulaarukku ilannguteqqippunga spejderinik tamaani. Taava atorunnaarnissaata tungaanut tassa maani spejderiuvoq. Sisimiuni spejdereqalerneraniit ukiut 50-inngormata Tassa 2002-mi Sisimiuni spejderit ikilisimaqaat ingerlarpiarunnaarsimallutillu. Ingerlalluaqqilernissaalli anguniarlugu Henrik Christiansen aamma Aqqaluk Simonsen allallu soqutiginnittut taamani suliniuteqaraluarput. Meerarpaalussuit taamani peqataarusullutik spejderit illuanukartarmata. Nukappiararpassuupput meerarpaalussuupput nujarsiaqqallu. Taava Henrikillu marluinnanngoriaratta tassami ingerlatsiniarsarisut taava ataatsimiititsisaraluarpugut. Nujarsiaqqanut aqutsisussanik ila. Kisianni arnanik pissarsineq ajuleratta. Taava taamaasillugu nungukkiartorama ataatsimiigisassaqarpunga taamani ingerlaqqittoq suli ingerlagaluartoq kisianni kingorna aamma unipput. Spejderiunermi inummut namminermut inoqatinut inuiaqatigiinnullu akisussaaqataaneq meeqqanut inuusuttunullu ilinniartitsissutigineqartarmata Sisimiuni spejdereqaleqqissinnaanera Aqqalup pisariaqarsorigaluarpaa. Pequleruttorfiisa nalaani tassa spejderinik sungiusartitassaagaluit ila ataatsimoorussuunermut, suleqatigiinnermut, ikioqatigiinnermut. Tassa tamakkuugaluit pisariaqartorujussuugaluarpoq. Nalunngilarput siornatigut ila aamma aallaarsimaartarput spejderit assigiinngitsunik inuppassuullutik. Soorlu taamatut pisariaqarsorippara. Aqqalup spejderinik ilikkarsimasani inuunermi ilaani iluaqutigisarsimavai. Oqaluttuaraalu aavariarnermik ilaani tupermik napasui qimattoorsimagamigit uterluni aanngikkaluarlugit nammineq napasuliassarsiorsimalluni. Qissuit sissamut nassaarigakku. Naammattingaaramik tupermut napasortassaanut tassa taakku soorlu meeraallugit ila tamakku atorsinnaasunik imaattortarneq tassa. Tassa tamakku ilinniarfiusorujussuupput taamanikkut. Sisimiuni spejderit 2002-mi 50-inngortorsiormata kaffisoriartunut ilaavoq 1953-imi spejderinngorsimasoq Mads Berthelsen, Maaseeraq. Misoqatigiinnagu oqaatigissavara spejderinngorsimanera uannut inuttut perorsaataasimaqaaq. Atugassat assigiinngitsut inummut nammineq piumasaqaataasut perorsaataasimasupilorujussuupput uannut. Mannami tikillugu allat iluaqutigisakka. Taamaammat uanga isumaqarpunga spejderiuneq imaannaanngitsoq pitsaasorlu taamanikkut aallarnerneqarsimasoq. 1960-ikkunnilu spejderinngorsimasoq Maaseeqqatulli isumaqarpoq. Perorsaataaqqaaq spejderiuneq taamanikkut immaqa atoqqilersinnaagaluarpoq taamatut ila. Tassami ilinniartillugu arlaannik inuunermik atorsinnaasaanik, peroruna atorsinnaasaanik ila. Pisariaqarsorigittarpara. Ilanngutassiamik takoreeratta, tassa Dina ilanngutassiami oqaatigineqarpoq spejderiuneq perorsaataasorujussuuvoq. Suu, tassa taamaappoq, perorsaataasorujussuuvoq. Taava soorlu uanga ittuutuujunga meeraaninni assut ammarlunga soorlu taamatut pinikuuvunga. Ilanngutassiami aamma oqaatigineqarpoq tammaarsimaartartut. Aa. Illit taanna misiginikuuit? Suu, tassa soorlu maani Akunnaani tammaarsimaarnikuuvugut kuanninnguanilu. Taavalu aamma weekendini spejderhuseqarami Qinngutsit. Taakkunga weekendertarpagut. Taavalu 67-imi Danmarkimi nunarsuaq tamakkerlugu spejderit tammaarsimaartunut ilaanikuuvunga. Aa. Viini, tassa aamma ilanngutassiami takuarput ilillilertoq. Suli spejderit maani atisaqarput? Aa, tassami soorunami atisaqartarput, kisianni spejderit uku uniformi. Maannakkut soqanngillat. Tassa oqarneratut spejderit ingerlajunnaarnikuugaluaramik. Kisianni maannakkut tapiiffigitinneqarnikuugatta suliffeqarfiini assigiinngitsunik. Taava maannakkut suliniutigilerparput uniformitarnissaanut. Misissuinikuuvugut soorlu nunatsinnut tulluarsalaarlugit. Tassa tullinnguuppoq taanna. Aap. Uniformitarnissaat. Aap. Tammaarsimaartarnerimmi qanoq ingerlappat? Ingerlalluarput. Siornaak aamma Danmarkimiinnikuupput. Danmarkiminngaanniit nunani allanilluunniit aamma ilaasoqarluni. Taavalu aamma ukiup ingerlanerani Nuup eqqaani tammaarsimaartarput aamma kuanninnguaniinnikuupput. Qinngutsinniinnaat kisiat. Ja. Viini, tassa Nuummi Ilulissanilu massakkut spejderit ingerlapput. Massakkut illoqarfinni allani soqutiginnittoqassappat, qanoq iliorsinnaappat? Uagutsinnut saaffiginnissinnaapput. Ikiorsinnaavagut qanoq aallartisarsinnaanerlutik. ukiorpassuarni. Okay, tassa ilissinnut attaveqarsinnaapput. Ja. Spejdereqarneq siunissamut qanoq isikkoqarpasippa? Soqutigineqarsuarpoq, malunnarpoq, aamma amigaatigineqarsimasoq, aamma malunnartorujussuuvoq maannakkut. Taava siunissaa qaamavoq, nuannerpasippoq, ingerlalluassaqqaarput. Dina, illit qanoq neriuuteqarpit spejderinut siunissami? Tassami iluaqutaasaqimmat meeqqanut assorsuaq ingerlateqqinnissaa kissaatigileraluarpoq. Ajunnginnerpaamik spejderillu ingerlalluarnissaanik kissaappassi. Qujan. Qujan. Sapaatiummat tassa februaarip ulluisa aqqarnganni ulloq tassaavoq FN-ip ilisimatusarnerup silarsuaani arnanut niviarsiaqqanullu ullorititaa. Nunatsinni qaffasinnerusumik ilinniaqqiiffiusuni soorlu Ilisimatusarfinni arnat ilinniartut naammassisartullu angutinik sanilliullugit amerlanerungaatsiarput. Tamanna arlaannik aallaaveqarnersoq Ilisimatusarfimmi rektorimut paasiniarparput. Ilisimatusarfimmi ilinnialersartut 2011-miit ulloq manna tikillugu arnat ilinniakkamik aallartittartut 81 procentii naammassinnittarput. Angutit 19 procentii ilinniakkamik naammassinnittarlutik. Uani kisianni aamma immaqa eqqaassutigisariaqarpara ilinniakkat immaqa arnat atorfiinnut, tassami arnat nalinginnaanerusumik taasartagaannut ilinniakkannut Ilisimatusarfik neqeroortarami soorlu immaqa sygeplejerskinngorniat, ilinniartitsisunngorniat, socialrådgiverinngorniat, assigisaallu inulerineq. Ph.d.-mik ilinniagalik ullumikkut 47-upput, taakkunannga arnat 39-upput, angutit arfineq-pingasuullutik. Ph.d.-tullu ilinniakkamik naammassinninnikut 24-upput, taakkunannga arnat 19-iullutik, angutit tallimaallutik. Ilumoorluinnaqqinnaarpoq immikkut taanna maluginniagassaavoq Ilisimatusarfimmi. Tassani arnat immaqa ilisimatusartunngorniartut amerlanerussuteqangaatsiarmata aammalu naammassisartut. Ja. Tamanna misissorneqarnikuunerluni aallaaveqarnersoq arlaannik? Tassa uanga nammineq eqqoriarsinnaavara immaqa angutit immaqa ilinniagaat allamik sammiveqarnerusaramik. Kisianni aamma angutit arlallit aalisarpiniartuupput. Nunatsinni arnat ilinniagaqarnerup silarsuaani 1970-ikkut naajartorneranni 1980-ikkullu aallartinnerata nalaani amerliartornerat malunniukkiartulersoq Gitte Adler-Reimerip oqaluttuaraa. Taamanili arnat ilinniakkamik qaffasinnerusumik ilinniagallit amerliartulerput. Ilinniarfinniinnaanngitsorli arnat amerlanerussuteqartarnerat erseqqissaatigaa. Ilisimatusarfimmimi ilinniartitsisut. Aamma tassani arnat amerlanerussuteqarput. Aamma immaqa tupinnarpallaanngitsumik. Kisianni taanna eqqumaffigisupilussuuarput aammalu iliuuseqarsinnaagaangatta iliuuseqarfiginiartarlugu, qanoq ililluta angutit amerlanerusut immaqa ilisimatusarnermut soqutiginnitsinnerulersinnaavagut. Aap, arnanik marlunnik aamma pulaartoqarpugut, tassaasut Marie Kleist aamma Aviaq Fleischer, tamassa. Qujan. Qujan. Marie Kleist, illit ph.d.-eqarputit, Aviaq, illit ph.d.-nngorniarputit. Siullermik taanna, Marie, ph.d. sunaana? Tassa ph.d. ilisimatuutut ilisimatusarluni inaarutaasumik angusaqarnissaq anguniarlugu tassa ingerlanneqartarpoq. Taava tassa itisilerlugu misissuineq aallaavigalugu angusaqarniarsaraluni taamaasilluni ph.d.-nngorsinnaasarluni. Immaqa nassuialaartigu bachelorinngoriarluni kandidati ph.d. Ukiut qassit ph.d.-nngorniarneq ingerlasarpa? Tassa nalinginnaasumik aningaasaliiffigitinnermi aallaaveqarluni aamma ukiut pingasut ingerlanneqartarput. Aamma taanna ph.d.-skoolinik taagorneqartartut ukiut pingasut tassa ingerlanneqartussatut nalinginnaasorujussuusarput. Kisianni ph.d.-nngorniarnerit aamma sinaakkutit assigiinngitsuusarput. Ilaanni aamma ph.d.-nngorniat apeqqutaallutik sorlermut ingerlanerlutik aamma sinaakkutit suut aallaavigalugit ingerlasoqarnersoq sivisunerusinnaasarpoq. Soorlu erhvervs ph.d. eqqarsaatigalugu ukiut sisamaasinnaasarput. Okay. Illit nammineq oqaluttuassarta suna ph.d.-nngorniassinikuuit, qanoq ingerlanikuua? Tassa itsarnisarsiuivunga. Taava tassa itsarnisarsiutut aamma misissugassakka aalajangersimasut soorunami aallaavigalugit misissugaqarpunga. Tassa tunersuit Dorsit Kulturiminngaanniit paasiniarlugu qiperukkatta taakkua Dorsit Kulturiminngaanneersut, sumut tunngasuunersut, qanoq atorneqartarsimanersut paasiniassallugit. Taavalu inaarutaasumik aamma tassani misilitsillunga. Assinik takusaqalaasuugut tassa aajukua oqaluttuassartai. Qanganitsa qanoruna itsarnisarsiuvutit, ila? Ja. Uku qanoruna aamma oqaluttuassartallit? Ja, tassa taakkua Avanersuarminngaanniit sulinitsinni 2019-imi Inughuillu peqatigalugit suleqatigut, itsarnisarsiorneq assigiinngitsuugami assaanertaqartarluni imaluunniit nalunaarsuiartornertaqartarluni. Taava ukua tassa assigiinngitsut misissukkagut taavalu aamma nalunaarsukkagut, suleqatittalu nalunaarsorlugit ingerlaterujoorpagut. Kulturit assigiinngitsuupput, tassa inuit siulii, aamma inuit kulturiminngaanneersut, tassa Thule Kulturimik aamma taaneqartartut. Tassa assigiinngitsorpassuit nalunaarsorpagut piffissap taassuma iluani. Aasap iluani. Suliaqangaatsiartarpusi. Ja. Aviaq Fleischer, illit ph.d.-nngorniarputit. Sunaana taanna ph.d.-nngorniassigigit? Uanga aallarteqqaarama 2017-imi ima. Uanga ph.d.-nngorniarnera ukiut arfinillit ingerlappara, affaa atuartitsineq, ilinniartitsineq, taava affaa nammineq ilisimatuunngormat niutigalugu sulineq. Taamatut avinnikuuara. Taava uanga suliarivara KNR-ip toqqortaatai, TV-mi toqqortaatai siusinnerpaat, qanoq innersut, suut imarisinnaaneraat. Taava aamma oqaluttuassartaa TV pinngornera. Taavalu saniatigut aamma sinerissami ima TV-qarfikkut aamma toqqortaataa qanoq innersut. Tassani Aasianni misissuinikuuvunga. Tassanilu paasillugu aamma ima TV-qarfikup toqqortai katersugaasivimmi nuunneqarsimasut. Taamatut ph.d.-liornermi aningaasaliisarnerit qanoq ingerlasarpat? Immaqa illit immaqa suli ingerlavutit, ilaa? Tassa assigiinngitsut soorlu aningaasaliisartuupput, kisianni uanga ima atorfigalugu ingerlappara soorlu atorfittut. Affaa ilinniartitsineq tassami Ilisimatusarfiup aningaasalersugaara. Okay, assigiinngitsunik tassa iluseqartoq. Iluseqartarpoq. Ja. Yes. Suliarujussuusimassooq ph.d.-nngorniaraanni qaraangaatsiarsimassooq immaqaluunniit? Mari. Tassami soorunalimi immaqa eqqarsartuaannartuuvugut, eqqarsarneq aamma unitsinniarsarisarparput ilaannikkut. Killiffeqartarpugut ilaannikkut aamma sinnattorluta, ullumi aamma eqqartorparput sinnattornitsinni aamma allaat inerniliisarsinnaalluta iterluta ilaa, suliagut immaqa naammassereersimallugilluunniit misiginarsinnaasarluni. Suliarujussuuvoq. Ja, suliarujorujussuuvoq, ja. Imminut inuttut piumasaqaateqangaatsiarsimassooq. Naammasserusussinnaassuseqarluni. Ja. Assut. Ja, piumassuseqartariaqarpoq, assut, aamma soqutigisariaqarpoq suliaq. Soqutiginngikkaanni aamma pitsaassuseq apeqqusernassagami. Tassa sapaatiummat FN-ip arnanut niviarsiaqqanullu taamatut ilinniagaqarnermut ullorititaa, ilissi arlaatigut taanna eqqaamavisigit? Pingaartippisigit? Eqqaasinneqarama. Aap. Kisianni immaqa ullugu aamma ingerlapallattaramik, ulapinnartartorujussuullunilu aamma. Suliat arlaqartaramik, projektit arlallit aamma ingerlasut. Taamaammat aamma iluarpoq eqqaatinneqalaartarluni. Aap. Aap. Yes. Aamma suliaq annertoorujussuusarsimassooq, arlaatigut naapitaqartarsimassuusi ilungersunartunik. Arlaannik eqqaasaqarsinnaavisi? Ilungersunartunik arlaannik naapitsinissinni tassami. Uanga eqqaasinnaavara, ukiut arfineq-marluk qaangiummata taanna suliaq aallartippara. Taava aallarteqqaajulluni soorlu suliffeqarfimmut iserniarsaraluni aamma aporfeqarnarami, unammillernarami, sukkuussuunga, kina saaffigissavara, kia isertissavaanga suliffeqarfimmut soorlu ila KNR-imiut ilikkarnikuuakka, naapeqattaarlugit. Kisianni aamma angalanialerama Aasiannut, ila taakku nanerusutakka sumiippammi taava attaveqaqattaarneq. Soorlu ilaatigut oqarfigineqartarpoq uuma nalussanngilaa taava. Tassa paasiniarujussuarneq akuerisarpaa ilaatigut. Taamatut Marie illit paasineqaraangavit ph.d.-qarpunga. Uanga arlaat naapikkaangakku oqarama ph.d.-qarpunga, kakkaak. Silaqarsimassaqaatit. Inuup qanoq eqqarsartarpa ph.d.-qartutut paasigaangamik? Tassami soorunami inuit apeqqutaasarput kikkut, kisianni ilaasa tupaallattarput. Ilaasalu ila tupigusuutigisarlugu. Kisianni imatorsuaq eqqarsaatigineq ajorakku. Okay. Kisianni kingumut eqqarsaatigilerlugu aamma nammineq ilinniartuugallarama, bachelorinngorniarlunga eqqaamavara aatsaat tassani immaqa ph.d. sunaanersoq ilumut iserfigilerlugu, paasilerlugu suliarujussuaq taama annertutigisoq ila. Imaannarluni aamma nunaqqatini allani aamma sualummik, immaqa kalaallisut oqaluttunilluunniit, kalaaleqatit, ilinniarsimasut, tusarlugit, taava angorusunnartarami aamma taamatut, eqqaamavara ima eqqarsarnikuullunga, naamik uanga aamma tassa ph.d.-erusuppunga, takorloorsinnaavara aamma tassunngarsinnaallunga. Kisianni angigakkit qanoq misigivit? Eqqumiilaarpoq, piffissaq sukkasoorujussuartut misiginarpoq, ukiut pingasut ingerlapallapput, taavalu aamma soorunami ukiut pingasut ingerlaneranni ila ph.d.-ernermi nalaani, ilinniartitsisussaasaratta aamma. Taamaattumik piumasaqaataamik uanga 850 akunnerit ila qanoruna ilinniartitsisariaqarlunga taavalu aamma saniatigut misissuaq misissorniarlugu. Taava ulapinnartorujussuartut misiginikuuara. Taava tassanngaanniit tassa illersortussanngoriataarlugu ila naammassisara. Suli soorunalimi paasinagu angusisimassanerlunga. Kisianni assut sukataarnarnikooqaaq. Taassuma kingorna eqqumiilliornaqqaalaarpoq. Soorlu. Ja, sumummi inuunera ingerlassava. Ila taanna taamaaqqaalaarluni. Periarfissarparparpassuit aamma. Soorunami aamma ammarput. Taamaammat eqqumiilliornartortaqarluni nuannaarfeqarluni aamma naalliunnarfeqarluni aqqusaakka tamarmik immaqa aqqusaarpakka. Ph.d. massakkut qanoq aterpit? Tassa namminersornerujorujussuuvunga, misiginarluni soorlu allat utaqqisariaqarnagit, nammineq suliassakka, soorlu assersuutigalugu suleqatikka suleqatigalugit soorunalimi. Soorlu Avanersuarmiut suleqatigut suleqatigalugit tassani ila pilersaarusioqatigiilluta ingerlanniarsarisarpakka. Aamma tassa taanna iluaqutigisorujussuuaa ila oqaatsigut nammineq atorlugit. Inuttut suli uanga iluamik ilikkanngilanga kisianni Avanersuarmiut kitaamiusut aamma paasillaqqittarput aamma oqalussinnaasarlutik taamaammat iluaqutigisaqaqaakka aamma immitsinnut paaseqatigiissinnaasarnerit taakku. Tassa suli itsarnisarsiuutut misissuisarputit? Ja, suu. Massakkut immikkoortortaqarfitsinni pisortaaninni soorunalimi killeqalaarpoq sulisinnaanera taamatut kisianni tassa ukiut tamaasa Avanersualiartarpunga suliartorlunga. Taavalu aamma suleqatigut Avanersuarmiittut. Ukiut tamaasa ilaginiarsariuaannarpakka misissuiartoqatigalugit. Nalunaarsuiartorlutalu. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq aamma taanna tassami atassuseeqatigiittuaannarnissaq taavalu attaveqaqatigiittuaannarnissaq. Ph.d.-qarputit massakkut tassa siunissami qanoq naatsorsuuteqarpit, pilersaaruteqarpit? Tassa ingerlarsorujoorpunga. Ullormiit ullormiitinniarsarisarpakka aamma. Kisianni tassa soorunalimi ph.d.-qarluni matut arlallit ammartarput, periarfissaqartorujussuusarpugut. Apeqqutaaginnarpoq inummiit inummut qanoq, sumut ingerlarusunneq. Kisianni tassa ilisimatusarneq pingaartittorujussuuara, tassa forskning. Taamaattumik aamma taanna unitsikkusunngilara. Taamaammat suliffik uannuttulluartoq tassa imaappoq ilisimatusarsinnaaneq aamma ingerlattuaannarnissaa kisianni aamma ilinniartitsisinnaaneq. Aap. Aviaq, illit qaqugu ph.d. naammassissavigit, naatsorsuutigivigit? Naatsorsuutit malillugu ukioru naammassisussaagaluarpara. Aap. Siunissami qanoq pilersaaruteqarpit illit? Uanga tassami atorfigigakku Ilisimatusarfimmi ilinniartitsisuuneq. Allanut takorluugaqanngilanga suli. Tassani ph.d.-nngornikuullunga nammineq aamma soqutigisannik aallussasinnaallunga ilinniartitsinerlu aallutiutigalugu taakku erinigivakka aamma. Soorlu ilinniartitsinngiffeqartaratta ph.d. sammigaangatsigu soorlu uani upernaaq manna ukiarulu taamaattussaq qanoq ilinniartitsinngiffeqartussaagama. Maqaasisarpakka ilinniartuuneq. Aap. Marie Kleist, Aviaq Fleischer, qujanarujussuaq aggersinnaagassi. Uani issialaaginnassuusi aamma allamik aamma ph.d.-limik takusaralaassaatta. Tassa ilinniarnerup silarsuaniiginnarluta Tysklandimiittumik apersuissuugut. Apersugassarput tassaavoq Ivalu Barlach Christensen, taanna ulloriarsiornermik ilisimatusartoq paasiniaavigilaarparput. Ivalu Barlach Christensenimik ateqarpunga, 29-nik ukioqarpunga. Ullumikkullu Bonnimi Tysklandimi ilisimatusarlunga ulloriarsiornerup silarsuaani. Ilinniakkat taanna oqaluttuarisinnaaviuk sunaanersoq ilisimatusarnerillu? Aa, ulloriarsiorneq tassaavoq silaannarsuarmi pissutsit misissorneri. Uanga ilisimatusarfigivara ullorissap pinngoriartorneranni pinngoqqaatit qanoq ineriartortarnersut. Uani iseriaasattoq aalajangersimasoq psyknoseksimi atilik misissugarivara. Ulloriarpassuit, hundrediorpassuit pinngoriartornera misissorlugu. Taamatut soqutiginnilernerit suminngaanneerpa? Ulloriarsiorneq soqutigilaartuaannarnikuuara, ilimaginikuunngikkaluarpara inuuniutigalugu tassa karrieritut ingerlaffigissallugu, sukisaarsaatigalugu hobberisassatut takorloornikuugaluarpara. Taava kisianni fysikki pinngortitalerinermi fysikkimilu soqutigisaqarnera taanna aallunnerani universitetimut iserninni fysik aallartinnikuuara. Taava aatsaat kingusissorujussuakkut pinngoqqaatit soqutigisaralugit eqqarsaatigilernikuuara aamma silaannarsuarmi ilisimatusarnerup silarsuanut isersinnaallunga. Ivalu, tassa sapaatiummat arnat ilisimatusarnikut ullorivaat. Tamanna tanngassimaarnarpa? Ja, uanga ukiup ingerlanerani ullorsiorfigisarpara. Qanoq ulloq atortarpit? Malunnartilaarlugu arlaatigut soorlu. Kaagisulaarlugu, kaffisulaarlugu. Ilisimatusarnerit qanoq imaqarpa? Ulluinnarni allaffimmi sulisarpunga. Ilaannikkooriarlunga teleskopinut suliartortarlunga. Taava suleqatikka amerlasoorujussuit nunani allaninngaanneersupput. Sumi tamaaninngaanneerrattuuvugut taava Tysklandimiinnera imatut tyskisut ingerlanngilaq. Kisianni soorlu kulturi assigiinngitsut avitseqatigiittarluta allaffimmi. Taavalu suliffiup silataani naapeqatigiittarluta ima arlaannik avitseqatigiilluta. Kalaaliusutit paasigaangamikku qanoq ittarpat? Amerlanertigut oqarfigitittarpunga aatsaat kalaallimik naapitsillutik. Taanna amerlaneq akulikinnerpaasarpoq taanna, taava kisianni aamma apersortittarpunga soorlu Kalaallit Nunaat qanoq innersoq, qanoq nillertigisarnersoq. Taavalu aamma soorlu amerlasoorujussuit alakkaarusuttarlutik soorlu tikikkusuttarlugu Kalaallit Nunaat misigiartorusuttarlugu. Ivalu Paula Christensen, kalaaleqatinnut qanoq piumissaarerusuppit taamatut ilinniarnissamut tunngatillugu? Soqutigisaq malillugu ingerlatsinissaq pingaaruteqarpoq. Suugaluarpalluunniit ima soqutigigaanni sumorsuaq ingerlasinnaavoq aamma aqqutigineqareernikuugaluartoq isaasalerlugu. Nammineq aamma arlaannik allaanerusumik aqqutissiuisoqarsinnaavoq, arlaatigut avitseqatiginnissinnaalluni imaluunniit arlaatigut namminermut tulluarsarneqarsinnaalluni ilisimatusarneq. Illit taamatut ilinniarnerit nuannarivat? Ja, assorujussuaq. Arnat ilinniagartuut sammereeratsigit ilinniagaqqortuumut allamut saasaagut, tassalu Maria Middelfart nakorsaavutit. Maria, tassa aataaginnaq oqaatigineqarpoq ilinniakkanik nuannarisorujussuuaa, illit nakorsaanerit nuannarivit? Allamik takorluuisinnaanngilanga, nuannareersuarpara. Qanga aalajangerpit nakorsanngussallutit? Naluara aalajangernikuunerlunga, silattorpungali nakorsaarusullunga. Maria, aperigikkit kinaana taanna Maria, illit nammineq qanoq ilisaritissinnaavit? Kina. Maria Ilulissani inunngorpoq. Taava Ilulissani peroriartorpunga. Qatannguteqarpunga aqqaluaqarlunga. Taava meeqqat, tassa Ilulissani peroriartorpunga, meeqqat atuarfianni atuarlunga taamaaleriarlunga Australiami atuarnikuuvunga. Nalunngeriarakku tuluttut pikkorittariaqarlunga nakorsanngorniassaguma. Taava taassuma kingorna Aasianni kiiorsinnarlunga nakorsanngorniarnikuuvunga UNC-mi. Naammassigamalu nunatsinnut uterlunga. Taava massakkut ukiut 21-assaat nunatsinni nakorsaallunga. Nunatsinni najugaqarnissaq qanoq pingaartitsigivit? Tassami angerlarsimaffigaanni nunarput. Tassa taama pingaartiga. Allamik angerlarsimaffeqanngilanga. Maria, tassa oqaatigisinnaavarput atuarneqarsinnaavoq nutaarsiassatigut. Nakorsaanerit namminersortunngorusupputit. Taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Taanna sivisulaartumik tassami eqqarsaatiginikuuara. Immaqa ukiut 15 sinnerlugit eqqarsaatigillattaartarnikuuara. Taava aamma 2011-imi nakorsat arfineq-pingasuulluta kalaallisut tamatta oqaaseqarluta maani Nuummi naapittaleraluarnikuuvugut namminersortunngorniarluta. Kisianni iluatsinnikuunngilarput taanna. Tassa nutaajunngilaq. Nutaajunngilaq. Aamma ima kisimiillunga namminersortunngorusunngilanga. Taanna suminngaanniit takkippa namminersorusunneq? Immaqa tassami ila namminiussuseqarusunneq. Nammineq immaqa aqutserusunneq, nammineq aqutamik immaqa nakorsiartarfeqarneq, immaqa kalaalerpalussinnaasumilluunniit. Aap. Taamatut ukiorpaaluit tassa massakkut nakorsaavutit. Kalaallisut oqaaseqarnerit aamma nuannarineqartarsimassooq? Tassa ima aallaqqaammut nakorsanngoqqaarama nakorsat kalaallisut oqaasillit amerlavallaannginnami. Ima oqaluutiusaarlunga ilaannikkut tassa uffa kalaallisut oqaluukkikka qallunaat akisaqaat. Tassa. Assorujussuaq imaat ullut tamaasa tusartarpara ima kalaallimut iserluni qanoq iluartiginersoq. Taamatut namminersorusunnerit, taamatut saqqummernikuunerit, inuiaqatigiinni qanoq tiguneqarpa? Qaa tuavi, qaa ammaanneq qangali utaqqivatsigit. Tassa ima tuavioqqusipput. Illillu qanoq misigisimanartarpa tigulluarneqartoq? Aamma taanna naatsorsuutigereerakku arlaanni aamma tassami toqqagassamik allaanermut toqqaasinnaatitaaneq immaqa tamatta ilaatigut pisariaqartittarsimassavarput. Taamatut saqqummereeravilli soorlu aqqusinermut pisikkaangavit unitsinneqartarpit, immaqa oqaluukkusunneqartarpit tapersersuisunik? Tassa taamaattuaannarput. Ilulissarmiuuvutit. Aap. Taava Ilulissat ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Angerlarusuttuaannaraluarpunga kisianni ima Ilulissani ima nakorsaaniaraanni anaanaallunilu ima oqimaannerummat taanna peqqutiginerullugu Ilulissaniinngilanga. Okay. Eqqaamajuarpalli? Puigorunnanngilara. Aamma Ilulissarmiutut oqaluttuaannassaaq. Aap, tassa maanna Ilulissanut attaveqassaagut, attaveqarfigissavarpullu Mariap kammassua Rigmor Villadsen. Aluu Rigmor. Aluu. Kammalaat takulaarlugu qanippa? Nuanneq. Aap. Maria, qanga ilisarisimalerpiuk? Ilisarisimalerpara meeraallutalu tassa børnehaveklassimiillutalu Maria naapippara. Taavalu atuarnerput tamaat. Uani ilinniarnerani soorunami avissaaqqasinnarluta kisianni ulluinnarni imatut attaveqanngikkaluarluta kisianni takujuaannarpugut sumi takumutta uatsinnut tassa taamatut qangaaniilli suli tamaaniissuussinnaallugu oqaluuserisinnaallugu pisarpugut. Maria, qanoq ilisaritissinnaaviuk? Maria inuk ajunngitsuuvoq, asannittoq, anguniagaqartartoq, taavalu angorusutaqaraangami aamma pimoorullugu ingerlasartoq, soorlu assersuutigisinnaavara inuusuttuaraanngulerluta ima taamanikkut Maria puallataarittuaannarnikuugami taava anguniagaqarluni tassa nammineq sanigorsarniarpoq suna tamaat tassa nerisassuunitsillugu suna tamaat sukkasoorujussuarmik takutissinnaavaa qanoq iliuuseqaraangami aalajangeraangamilu taamanikkut sanigupallattorujussuuvoq. Aajuku takusinnaavarput tassa timersoqatigiittarsimavusi aamma. Suu, tassa eqqaamavara aamma meeraalluta taamanikkut massakkutut agguluneqanngikkallarmata meeqqat inersimasullu tamatta inuusuttullu ataatsimoortaratta taamani I-69-imi håndboldertalerpugut tassa Amanda pingatsiullugu. Taava ilaanni Marialu ilagiilluta immaqami aasiit arlaannik sulluta, tassa håndbolderiarnata, håndboldinngitsooratta, sunaaffa turneringersimasoq. Taamani tassa puiunngisaannarpara, Amanda kisimut jaminnakkami turneringimi ajugaasimallutik taavalu tassa oqarpugut allattuarnaat tassa takkuttuaannartariaqarpugut. Taava tassa ingerlavugut håndboldimi tassa uanga immaqa oqaruma sukangalasarama taava Maria arlaatigut sanngiinnerulaarluni. Kisianni tassa imminut naleqqussarluni aamma oqarpoq: Naamik, nammineq målmandinngorniarta, tassa målmanderujorujuunikuuvoq håndboldimi taava arsartuullugu. Aap, eqqaamavara. Ja. Rigmor, Maria meeraallunilu sunngorusunnini ilisimasimava? Suu, eqqaamavara imaattoq. Sunngornissatsinnut aamma eqqartuinikuulluta, taanna aamma nuannarisarpara. Tassa siullermik eqqaamanerlukkaluarpara taamanikkut kigutilerisutut imaattoq. Kisianni tassa eqqaamavara ima. Amanda pingajorigatsigu, Amanda nammineq piluutinngorniarpoq, taavalu Maria nammineq nakorsanngorniarpoq, taavalu uanga nammineq inulerisунngorlunga. Tassa ulloq manna tikillugu taakkua tamatta angunikuuagut. Tassa Amanda piluutinngornikuuvoq, Maria nakorsanngorpoq, uanga inunnik isumaginninnermi siunnersortitaq aamma ingerlallunga. Rigmor, tassa Maria nakorsatut namminersortunngorusulluni saqqummermat qanoq eqqarsarpit? Nuannarivara aamma upperivara. Maria aallartitaqaraangami tassa uppernarsuartarpoq aamma tatiginartuugami inuk. Qilanaarnarpoq aamma kalaallisut oqalunneq tamaani kalaallinik, tassa uanga pingaartittarakku taamaammat tulluarsorivara anguniagaa aamma tapersersussuara soorunami. Tulluuppit? Assorujussuaq, tulluusimaarnarpoq. Rigmor, qujanarujussuaq Ilulissanut, toqqaannaq attavigisinnaagakkit kammalaatillu ilisaritilaarlugu. Ja, qujanaq ilissilu. Maria, kammalaatippit ilisaritippaatit, anguniagaqaraangavit tassa angorusuttarpat. Una nakorsatut namminersortunngorniarnerit qanoq angussaviuk? Tassa imaattoq, ingerlarusaarpunga. Ingerlarusaarninni ima tamatigut ilikkagaqartarpunga, aportaqattaarlunga ingerlavunga. Ilaanni kukkusarlunga ilaanni, taava kukkugaangama ilikkarfigisarlugit ingerlarujoorpunga, anguniagaq qimaanna ajormat angussaqqaarpara. Aa, upperivat? Tassami. Uniinnarunnanngilanga. Aap. Tassa kammappit aamma oqaatigivaat tassa meeraaniinniillu nakorsanngorniarnissaq aamma illit taanna eqqaavat. Taanna kingumut eqqarsaatigigaangakkit massakkullu angisatit arlaannik eqqarsaateqartarpit? Immaqa qanoq soorlu? Imminut tanngassimaarutigalutit arlaatigut-luunniit. Uanga nakorsaanissara allatoqqinneq eqqarsarnikuunngisaannarama ila. Taamaattussiaannartut immaqa isigivara, allaanerusinnaannginnami, soorlu allamik toqqaasinnaanngilanga, taannaanngikkuma, soorlu. Tassa taamaattussaavoq. Taamaattussaavoq, taamaanngikkuni ajussooq. Aa. Yes. Tassa ukiut 20 matuma siorna, 21 matuma siorna Odensemi nakorsanngorputit. Taanna nakorsanngoravit paasinikuuara nakorsanngoraanni, qanormaa ittarpat? Qanoq? Aa. Taanna qanoq? Lægeløfti. Ja, Lægeløfti. Aa, ja. Aa. Taanna qanoq eqqaamavigit? Eqqaamavara tassa taanna neriorsuulluta ila nakorsat, soorlu malitassaqaratta ila aamma qanoq sulinissatsinni neriorsuulluta taanna qanoq attortinnartiginera. Qanorlu paasillunga ila pimooruttariaqarlugu. Qanoq ataqqinartiginera ima. Suliassakka qanoq ataqqinartiginerit tassani paasivara. Tassani iivara. Aa. Aa. Pikkunarsimassaaq aamma. Aappi. Ja. Tassa nakorsat nunatsinni qanoq amerlassusaa ajunngillat, immaqaluunniit qanoq oqaatigisinnaaviuk? Kalaallit. Amerliartorpugut kisianni arriippallaarujussuartumik. Taavalu aamma nakorsanngorniartartut massakkut ikippallaarujussuarput, soorlu Savalimmiormiunut immaqa assersuutissagutta ikippallaarujussuarpugut, amerlanerujussuusariaqaraluarpugut. Kisianni nakorsanngorniarusuttut ikippallaarujussuarput. Illit isumannik qanoq ilereqartariaqarpa? Eqqarsaatigisarpara soorlu ila immaqa privateqarsimasuuppat aamma immaqa isigineqarnerput, tatigineqarnerpullu aamma annertunerusimassagaluarpoq aamma immaqa tamakku nakorsaqarniarnermut aamma iluaqutaasinnaasimassagaluarput. Yes. Siunissamut illit nammineq qanoq takorluugaqarpit? Takorloorpara. Soorlu ila massakkut nakorsiat bestilliniaruni ila soorlu. Nalusarpara arlaannut isertussaallutik. Taavalu aamma pisinnaatitaaffeqarpiaratik, nakorsiarfissaminnut ila soorlu naalaannartariaqarlutik. Takorloorpara toqqaasinnaalissasut nakorsiarfissaminnut soorlu privateqalerpat taanna pisinnaatitaaffik atuutilerumaartoq. Qanoq neriuuteqarpit qaqugu ammaasinnaanissannik? Tassa ima periarfissaqaleraluaruma aqagu ammaasinnaagaluaruma. Aap. Tassa Maria Middelfart, neriuppunga ajunnginnerpaamik kissaappakkit, unnummullu qujanarujussuaq takkissinnaagavit. Qujan. Aqagu Valentine's Day, taamaakkamiuna aappalilaartugut. Illimmi Valentine's Day aamma arlaannik Uanga romantiskiunga. Aap, yes. Uja, Illeq, tassa naggasinialissuugut, tassa oqaatigereerpara aqagu Valentine's Day immaqa kalaallisut taaneqarsinnaavoq asanninnerup ullua. Unnuk manna pulaartutsinnut tassaasunut Dina Kreutzmann, Vine Evaldsen, Marie Kleist, Aviaq Fleischer kiisalu Maria Middelfart ilanngutassiamilu peqataasunut tamanut qujanaq, Messengerikkullu soorunami peqataavoq aamma Rigmor. Unnummut aallakaatitsinittunnut qujanaq isiginnaarsinnaagassi, sisamanngorpat aallakaatitseqqilerutta, isiginnaarluarisi.